Ибыбышӡа ишәҭуа, акыр зхыҵуа, еснагь ииаҵәо, зоура кьаҿу мамзаргьы иҳараку уҳәа, Аҟәатәи аботаникатә баҳчаҿы ирызҳауеит зхатә ҷыдарақәа змоу 4000 инареиҳаны аҵиаахкқәа. Ҳтәылаҿы аӡын макьана ицәгьамкәа имҩасуеит, уи аԥсабара ианымыԥшыр залшом. Аботаникатә баҳчаҿы изызҳауа аҵиаақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп маҷк заацәан ашәҭра иалагазгьы. Сынтәа ахьҭақәа ӷәӷәаӡам, убри аҟнытә абаҳчаҿы ашәҭқәеи аҵлақәеи ԥырхага рымам, ана-ара ишәҭны игылоу аҵиаақәа уԥылоит. Акамелиақәа аколлекциа ҳара имаҷымкәа иҳамоуп. Иҟоуп ашкәакәа ашәҭ змоу, иҟоуп аҟаԥшь змоу. Иара сынтәа хәыҷык заа ишәҭит, избанзар арҭ аԥхаррақәа иҟоу азы. Еснагь зыҽзырҭбаауа абаҳчаҿы изызҳауа аҵиаақәа еидкылоуп еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аӡын аамҭазы еиҳарак ахылаԥшра зҭаху, ахьҭа иацәыхьчатәу. Аботаникатә баҳча аусзуҩцәа аҵиаақәа рыхәҭак абас иҭыҳәҳәаны иҟарҵеит ахьҭа рмысларц азы. Иара убас иҟоуп аҵиаақәа ахьҭа аныҟалалак абаҳча аҟынтәи арԥхарҭақәа рахь ииарго, нас ааԥынра анааилак дырҩегь абаҳчахь иааганы еиҭарҳауа. Убас аамҭала араҟа иубаӡом аӡҭарчқәа рҿы изызҳауа аӡышәҭышқәа. Ахьҭа ззымчҳауа ҳарҭ ииаагоит аԥхарахь. Инаамҭоу иҵхны, уахь иганы, аԥхара аҿы аӡынра уа иҟоуп. Ахьҭа ззымчҳауа уахь иҵхны, ақәра змоу уахь излоугои, убри аҿынтә абри иҭыҳәҳәаны иҟаҳҵоит, нас уи аӡынра ахнагоит. Аԥхара анааилак, нас иаахаҳхуеит абри иҭыҳәҳәаны ихыҟоу. Шамахамзар, ааха иуӡом. Аӡҭарчқәа рҿы иҟоу ахьҭа ззымчҳауа рацәоуп азыҳәа, урҭ ара иаҳзаанажьӡом, избанзар аӡынра ишыҟало ҳаздырӡом, ихьчатәуп азыҳәа аԥхарахь инаганы иҟаҳҵеит. Аԥхын аботаникатә баҳча азҿлымҳара азҭо рацәаҩуп, аӡын аамҭазы урҭ рхыԥхьаӡара иагхоит. Абри ашықәс ҿыц ангыла аамҭазы ԥыҭҩык ыҟан, ҵыԥх аҵкьыс хәыҷык инеиҳауп. Аха уажә даараӡа имаҷуп аԥсшьацәа, иацы даараӡа имаҷуп. Ботаникатә баҳча еиҳарак ауаа анаҿцауа, маи инаркны сентиабр анҵәамҭа зынӡоуп. Аботаникатә баҳчаҿы иҟоуп убасгьы аԥсаатәқәа, амсыркәтқәа, абнакәты, иара убас аԥсаркәты, урҭ арахь имҩахыҵуа азҿлымҳара ду рызцәырыргоит. Амра Зрандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.